Thank you. disputa, nós tem que ver até a bandinha do coisa, do Zequinha tocando aí que bosta, Lonitete. Olha o que você fez com a gente, Lonitete, filha da puta, vou pôr no cu. A bandinha que nós tem que ver aqui, parece fanfarra do circo. Já, já me entregou. Parece o circo, caralho, seu filho da puta.